Pangshapda khamataiya paobing. Booth level meeting kala healthcare wui ranyei aya Phalee eina Teinemli former Deputy Speaker MK Prisho Shimrayna makhokmida khuikā haira. Covid mimao hina shimkhur tarākhashili kachot kachāng kakhanang khuirāmi haira. Rākhara Manipur Legislative Assembly election wui Congress intending candidate Victor Keishing kala awui team na aya Riha khali vāda khanuithot tarākhali mathuk ngasak haira. Leikhyang thor, The Tangkhul Express News, Okcharphi A Chahongna pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Booth level meeting kala healthcare wui ranyei aya Phalee eina Teinemli former Deputy Speaker MK Prisho Shimrayna makhokmida khuikā haira. PMJAY, Ayushman Bharat eina CMHT, Chief Minister ki Haksel ki Tengbang wui vang healthcare aya Phaleeli sāmi haira, kala Teinemli aja sāmira da leiya. 44 Chingai AC Mahila Vice President na ranyei chili rāzangda, ajawui election hili shanaobing khokha sāda ithumwui sāran sāsa da hāngsanga. 44 Chingai AC wui BJP intending candidate kathum lāngda shokta, ticket khipāna samphangra khala matheiranga, kha ticket samkaphanga mipā chili khokha sāda BJP li vote misa kajila yaruili hāngsanga. 44 Chingai Mandal wui President Bijoy Shatsangna former Deputy Speaker MK Prisholi ningshi phongshokta, thuikahai kum BJP kathāda leisā kala aja kathāda leili khala kajila khararchan hāngda, aja BJP hina okathuiwui hakmeikap kaji party akhana, kala rākhara election hili 44 Chingai Kendra li BJP na maikhayā samphanglākra kajila hāngsanga. Phaleewui BJP karyakarta election hili ithum BJP MLA khangkāda cabinet samphang khavaila sāsa kala reikasang shongwui eina yurwui chān ngazek hilila machithuihaisa kajila hāngsangda, BJP hi anti-Christian maningmana kajila 45 Chingai Mandal wui President Bijoy Shatsangna yaruili hāngsanga. Ukhrul District BJP Vice President Ungtam Zimikna ranyei chili hāngda, zingtun sheishida khalei hili MLA kala intending MLA li maphenpaimana kajila hāngda, ithum zingtunwui MLA akhala leiphalungra dala ranyei chili hāngsanga. Ithum mili mayangla BJP party li yangda ticket samkaphangpali khokha sāda katom kasā kajila Zimikna hānga. Zatthui kahai atamli former Deputy Speaker MK Prisho Shimrayli sheikakhut leikahaiwui vang, ramli kala yurli samkaphang atam makhaleiwui vang yaruili pheomilu da poya. Kala LM block haikhami maramlila yaruili pheichitheiya. Khanuithotbinglila hithāda hāngsangda, ringanai khu ngarumlaga mishan thingmaga kāda lei, hili city town semsa kala hithāda sāda block hili SDO leida function kasā darkar sāya kajila hānga. Hi politics wui ot sāda block hili upgrade sākhamina kajila hāngsanga. Kala block hi 2015 li upgrade sālaga 2016 li ana MLA sāda leilakha sākhamina kajila hāngsanga. Chili town akha semlākra kaji awui ningrinna da hāngda, yaruina khareli leishi khami thāda leishimi chinglu dala poya. Prime Minister Narendra Modi wui azingli Manipur CM na health card insurance medical claim lakh 5 kakā scheme sāmida khalei chi shichinkhui khavai health card semkhuiserlu kajila hāngsanga. BJP Central kala State Party na kahāng nganāra kala party na hi sālu kaji sāra kajila Prisho Shimrayna hāngsanga. BJP Manipur Medical Cell Co-Convener Thokchom Sharat Chandra, Maharaja Sanajaoba Leishemba, 45 Chingai Mandal Mahila Morcha President Lakmi Horam, BJYM Chingai President Themshang Shimrah, Chingai SC Morcha President Mawon, Chingai Mandal Treasurer Pure Hongchui athum zangda ranyei chi khuikakāna. Camp chi Phalee Village Authority 55-56 BJP Phalee Unit na ngaranmiya. BJP Ukhrul District General Secretary Chona Keishing, Vice President Mahila Morcha President Kaphungwon Ramsan anila ranyei chili vāzanga. Village Chairman na rāzangkahai former Deputy Speaker MK Brisho Shimray kala 44 Chingai Mandal wui President, Ukhrul District wui President athumli ningkashi phongshok haira. Phalili kala Teinemli Ojā Brisho na rākasā meeting chili mi kachungkhana rālaga ali rākatom sangmi haira, kala seihā kasā eina katom mira da katom sangmi haira. Phalili Pastor Reverend Aso Khariwona kala Teinemli Pastor Reverend Raingamna seihā sāsangmi haira. Covid mimao hina shimkhur tarākha shili kachot kachāng kakhanang khuirāmi haira. Ithumwui apamli Covid ari tarākhana kapkhui haira kha kachungkhameina makapla leidalei, kala mimao hi sāshilāk eina leifudalei. Hitharan aruihon Covid kazāda JNIMS ICU li ngahāda khalei kakazābing kala shimkhurbingna vaccine kakapwui kankhana Tangkhulnaobingna theikhui khavai saklāk eina yaruili hāngchiphundalei. Covid kazāda kachot kachāng phungkahai ICU li kapambing china athumwui theikakhui testimony JNIMS wui Assistant Professor Doctor Soringamna chiphunda ikhonna video chi phongmiya. Ukhrul District wui ruichumnao kapran akhum magada mati mangna Covid ari chi kapta thara jiya. Kala Kamjong District li akhum maga mangna kapta thara da hānga. Mimao khangahā hili vaccine kakap eina makakapwui ngateihāng kahai kala athum makaprang kasābingna kaphai sāsi chi hiyākha chot kachāng masamphangmara kaji ningai khama phongshok ngaroka. Mahuināranglakha Covid vaccine kaphaolu kaji hi Tangkhul ruichumnaobingli athumna saklāk eina hāngchiphunna. Athumwui testimony kaikha nganāngarumsa. Arui hi JNIMS wui Covid 2 ICU li ishāva kala iwui apāli treatment zatda khaleina. Khanini ventilation support li pamlaga chotlāk eina ngahāda khaleina. Hiwui Covid ICU li rālaga chungkhameina 90% hina vaccine makakhui patient ngasāsāya. Chieina phaningunglāga ithum hi ila zangda vaccine hi kahāng nganālaga kapai sānisi kajiva ithumbing hi hiyākha machotmara kaji hi phaningkhuiya. Ishāvā rila chotlāk eina leifuda lei. Hili katonga yangvālaga khangashei khak masuirala pamda khalei hi mayangrarmana. Chieina ila zangda kala iramnaobing katonga vaccine hiya khuihaosa. Kala ithumli hikathā hiyākha kachot hi maphungkhavai kaji hi hili pamlaga, ICU hili pamlaga, ishāvāli ngahā mamānlaga pao hi hāngngailāk haoda, share kasāna iwui experience. Ningshilāk haira. Iramnaobing, arui atam hitharan JNIMS li ithumna khipāli ngakaora leida makti atam chitharan Doctor Soringam amashana rālaga hithāda shimkhurwui khavāt mavākashung maphaningkhuira atamli rāyangsangmi atam theilaga ningshilāka. Arui atam hitharan imasha iwui Rainasan hoya. Imashala district level officer wui informatic officer akha sāda pamda leina. Arui hi ithumna Covid 2 li ngahāda leiya, ishāwo, awo Thangmei hoya, Paorei wui eina. Ina yaruili hāngngaiva, ithum hili tarik 9li rāzanga. Ithumna hili ngasopa mamānda, kazāt ngahā mamānda, mirin manglā kakhui shimānkahai tarākha samphanga. Aruiruila ishāwona pamda khaleiwui khongnai hili pamda khalei amashana kakhui shimānhaowuida shimli phungkhavai hotnāda khalei, sāda khalei atamna. Atam hitharan ishāwona vaccine kapai sāhaokida ithumna ningkhanum eina, aja maningla akhama kharai samphangna da ning hanglāk eina raida khaleina. Vaccine kakap hina kahāng thāla mai, kazātla zisālapai, kaithāsālala ithumwui mirinli ithum kazā kahai atam chitharan tarākha kankhami kala phākhami theishingkhui, theikhuilāka kaji yarui saikorali ina shākhi sāngaida arui atam hitharan ina pānzā khuilaga nathumli chitheikhangaina. I Hungpungnaona, iwui aming CM Joy hoya, i Meitei Tampakli missionary sāda kapamna. Harvest team chi ina haokaphokna aruila chi zatdalei. Chieina chi pāshuk mamānda leilakha, ili hikathā kazāt hi, corona COVID-19 hi samphang haoda i kazā haowa. Chieina i ridava, ai, COVID hiya, vaccine hiya makāpmara, hi kāpakha chip sungmilaga number 66 shokki kaji da ili ngasotnaobing khani kathum hāngraida, ya, i sākha makāpmara da, mibingli makāplu, makāplu da ila hāngsai. Kha ara akachang chi, khamashung chi i zangtheikhui. Kaja chili ina August 29 eina thuilaga September tarik 30 eina tangda i ICU li pamma. Kapam hili iwui chi seihā sālāk haowa. Chieina i zangkholla mangsā, ganjala seisā, chirū perila seisāhaoda, chiwui sākazana da iwui lungs li kachungkha sāzāhaowa. Chieina iwui chikathā kakazā mi kachungkha thihaowa. Kala chikathāwui eina raikashok hi mi machungthuwa. Kha ina Vareli ningshilāka, iwui vang seihā sākhami kachungkha, telephone eina seihā sārākhami kachungkha, ina tui matuipaila pamma. Kha okathuili doctor bingna kala sarkarna khuikashok phākhavai chi ithum nganāsa, khuisa kaji hi ina aja kazing hi, hi hāngngailāk eina sākhi kasāna. Thank you. Iwui aming Pam Irubi hoi, leikashiya ramnaobing, atam leilaga, aihon vaccine kapi sāhao, ithāda, mazatngaida, katonga atam leilaga, vaccine kapi sāhao. Rākhara Manipur Legislative Assembly election wui Congress intending candidate Victor Keishing kala awui team na aya rihā khali vāda khanuithot 11li mathuk ngasak haira jiya. Katei party wui intending candidate bingli shurra da machuk kasā mi 11 Victor Keishing li kakatom phongshok haira da hānga. Foothills villages bing hi khamataiya Tangkhulwui vang kala Kendra hiwui vang nganingmida khalei mibing kala apam lāka da Keishing na hānga. Mibing hi kala apam hi ana saklāk eina khuiya kaji hi hāngda, aruila apam hiwui ramnao 11 Saikul Kendra li zangda lei. Hikathā hi MLA wui otna da hānga. District mathāda khaikashok kala delimitation kharā tharan ithumwuili ngarumshap khavai ithum hotnarumsa da Victor Keishing na hānga. Awui MLA atamwui kasak khavāt samphang kahai maramla yaruili pheichitheiya. Kala yaruiwui vang sāhun kahai ningrin chi sākhuishap khavai akhashida chance khamilu da Keishing na poya. Thuikahaili ali shiren kasā kala awui team li hapkhano kasā hupvu khuishok haira, kala khala miser haira da hānga. Chiwui vang eina khanmet miki kajibingla ningkhamong maleila katom miluilu da Victor Keishing na ngakao haira. 43 Phungyar ST AC wui vang Victor Keishing kathāna candidate akha sāki kaji ishi Kendra li Varivarana sokhamina da TCC wui VP Soreingam Siro na phongshoka. Ana hāngluiya, Victor Keishing wui ningrin Kendra hiwui vang reikasang khuikharā, khanuithotbingli semkakā, health issues yangkasangli khamataiya kasā hibing hina jiya. Ana kathāna zingli Kendra hi horsangra da shitkasang kala kathāna khangatei shoklala atam zangfura da phongshoka. Mawon sākahaiya awo Rashang Keishing na zatthuihailala naomayarali somiphungda thuikahaina kaji theikhuida mi 11na Kendra chiwui kathāna sākhavai katom khangai phongshokserda lei da hānga. Victor Keishing li kahap khikha maleila ningyāng tongtingda Kendra li otram ngatha khangai apam hupvuli matuizatpai haira da theilaga rihāwui awungana ringkaphā phongshoka. Keishing li ngasoda youth, mahila kala PCC member bingli ngasoda mi 38 kakā team vāda kazip chili mi 11 rāzanga jiya. Seva Hi Sangathan wui COVID-19 vaccination awareness relief campaign kala horticulture awareness campaign aya Nongdam Tangkhul, Lophong kala Nongdam Kuki li rungmihaira. Awareness campaign chi BJP Manipur Pradesh Kisan Morcha wui Vice President Ningeingam Kashung na makhokmida sāda khaleina. Ruichumnaobingli COVID vaccine kakapwui kaphā hāngchitheida kapkhui ngarokser khavai kasatsang miya. Kharing kharak lansin mathāsang khavai, athei shirai lingsang khavai campaign chili hāngchitheiya. Theishirai lingailaga apong matheila pamda khalei, kala shakei kei khangaibinglila ngachonmiga da Ningreingam Kashungna hānga. Shakei kala atheirong kazāt ngahākakhui maramlila tamchitheihaira. Khaungbing chiwui richumnaobingli hand sanitizers, mayangpai, pyaz kala machi yaomihaira. Khaungbing chiwui awungabing kala richumnaobing china Ningreingam Kashungli ningkashi phongshoka. Hāngda khalei Vaccination Awareness Relief Campaign kala Horticulture Awareness Campaign chi April 5 kachāng eina haophokta Kamjong, Phungyar Kasom, Sahamphung Block vāshungda khaung 90 lāngdali yaovāhaira jiya. Country thei khangareowa Sunil Chhetrili Major Dhyan Khel Ratna Award mikida leidalei. Khangareo luiramli India wui chuimeikap kaji award Khel Ratna chi ajakum mi 12li miki kajina. Ithumna phaningungpai kaji Rajiv Gandhi Khel Ratna da zatkasā chi aming ngacheida ara Major Dhyan Khel Ratna da zatkahaina. Khel Ratna Award chi akhama President na Rashtrapati Bhavan li ngaranmira. Sunil Chhetrili ngasoda ajakumwui Major Dhyan Khel Ratna Award samphangki kaji mibing chiya Tokyo Olympics li medal samkaphanga javelin khangareowa Neeraj Chopra, khangatuka Ravi Kumar, India mayarnao hockey captain Manpreet Singh, hockey khangareowa Sreejesh PR, Tokyo Paralympics medalist, shooting li Avani Lekhara eina Manish Narwal, javelin khangareowa Sumit Antil, badminton khangareowa Pramod Bhagat eina Krishna Nagar kala cricket khangareowa Mithali Raj athumbing hina. Country thei khangareonaona Khel Ratna samkaphang hi India mayarnao country thei team captain Sunil Chhetrina khare ngasāya. 21st Naga Students Federation, NSF Martyrs Memorial Trophy chi Headhunters na yuihaira. Final li aya Makeni Kroyu FC eina Headhunters chakhamang ngataklaga Headhunters na langkai 1-0 eina yuikahaina. Country thei tournament chi achā kachāng October 11 tarik 9 eina haophok kahaina. Ngahān chili team 52 ngareolaga final chi aya IG Stadium li khangareona. 21st NSF Martyrs Memorial Trophy chi Angami Students Union na makhokmida kachāng akha shikha sārā kahaina. Tournament chiwui Makeni Kroyu FC wui Yunshalo Camp na goal 15 zangda highest scorer ngasāya. FIFA FC wui Moirangthem na best defender, Piriniki FC Mirima wui Rokuvoli Phiuho na best keeper ngasāya. NSF Martyrs Memorial Trophy khayuiwui sāman lupā lakh 5 Headhunters na samphanghaira. Manipur wui Maisana Mairaba Luwang na 46 Hungarian INTL Badminton Championship li bronze medal samphanghaira. Ngahān chi Hungary li tarik 3 eina haophokta achā honthang kupkasangna. Maisana Luwang na achā kachāng kasā Bulgaria International Badminton Tournament lila khayui samphanga. Lilong constituency wui Khasland li police outpost semkhavai sāda khaleili Lilong Chingkhamiya Development Organization na makhamiya phongshokhaira. State wui Wasteland Khasland Organization chiwui secretary na kahāng athishurda, Lilong li ngaleipam hectare 8 Khasland na da tāmi kahaina. Kha kachungkhana makhamashung lairik shichinda shim semkāngarokda lei jiya. Police outpost semra da khalei chi Lilong Police Station wui eina kilometer 1la makāmana da hānga. Kala chili police outpost semkaji mahutliva yaruiwui vang sports complex maningakha community hall va semmilu da athumna poda khaleina. Yaruina hāngda khaleili mahengsangmikha athumna sakkhamei protest sāra, kala yarui vang maphāki kaji ot manga sāvāura kha chili, kala kala kashi kashok sorkarna phungra da Lilong Chingkhamiya Development Organization na hāngmathinhaira. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi akha samphanghaira. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphangkahai hi ayawui akha chi zangda 1859 kashunghaira jiya. Arishang eina COVID Care Center li ngahākasā mi kathumli aya discharge sāda, aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing 10 leidalei da TSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. Booth level meeting kala healthcare wui ranyei aya Phalee eina Teinemli former Deputy Speaker MK Prisho Shimrayna makhokmida khuikā haira. COVID mimao hina shimkhur 13li kachot kachāng kakhanang khuirāmi haira. Rākhara Manipur Legislative Assembly election wui Congress intending candidate Victor Keishing kala awui team na aya Rihakhali vāda khanuithot 11li mathuk ngasak haira. Shirat khami chānpao samungrumda khaleiya hupfali saikhangayā zimiksho ngasāserranu.